Wena. O kae? Bana ba ntsalang ka wena. Ah, bra, ke tlile mo thaka. Le motho wa Ke yo. go botsang wena. Wa nkutlwa, ha o nkutlwe. E bane. Wa mo thaka, baby, kena bo bone. Nna re wena wa gafosa tong gafela na rona ro ntsayang ka. Ke utlwa bjang o nyaka goreng gore ko tsa bjang? Sefefe wena pila. Ke sefefe? Ee, o sefefe. Jaanong ge ke le sefefe o tsena kae? O tshabile, o tshabetse. Ke tshabetse O eng? no tsamaya ka mokgwa o ra ke re pila pila o ikirela. Sisi, ke etse bjang? Ah. Sisi, ke etse Kgang bjang? ke eng ka wena pila pila? Ke eng? Ke Eh, ke o ka se re ke eng, ke busy. Ah, wena o busy ka wena. Ke busy. Ke busy le motho. Bula likhetheni. Bula likhetheni. Ulikhethenisi. Le batho dirang ka? Ulikhethenisi. Okay, ke busy. Wena go njalo. Eh, bathong, ao jela mosadi ke be. Wena wena. Hey, eish. Wena Kgante why o tla le di-camera? Why o tla le di-camera? O tla le di-camera? Why o tla le di-camera? Why o tla le di-camera? O diretsang di-camera gape? O tla di-camera. O di diretsang? Uthi, Unjala mosadi o uthi kunukani ngapha phakathi? Kunukani ngapha? Yini boyfriend yakho le? Wena. Wena. I-boyfriend yakho le? Ke mang ya ka wena? Ke mang ya ka wena? A ne se ke fefe se segolo. O itse se. Se segolo thata. Le sa go nyoba ke ka utlwa re nyoba e kholo. A ke re ha o fitlhe ko teng, ke ba gago ke nnyane, ke nnyane, A re o jala lipo wena. Wena o bo? O ira Wena lipo. a o po, a ke re wa bona gore o ipona o le mosesane bjang. Ah, Ha e fitlhe. Etsa gore e fitlhe ko teng. Ke re le ke rile so ha e tsene, ha e tsene, aowa ke Wa nnyane. tshwana man. Bathong, O e bone o yang. thomile senotlose. Aowa. Ah, wena sana. Ah, so so wena to kriya. To kriya. Sisi, Wena. why ujolele umuntu wakho? Nomontseme, ke 2 weeks ke enzile khanda. 2 weeks. Ke rile khanda ngwanyana o change moriri every week. 2 weeks ka free hand ya 50 Why rand. Aowa, serious. Ah, na bana panga se mfu tšhelete. Why ungabheji? O nyaka tšhelete free o e kry-a ka nna. Awubereki. Ah, ka spa. Wena awusayiberekeli and then ube le tšhelete ya Ke itse gago. ke sa bereka ke nne magae ke sa le le motse ko Kolomane. Almost 1.5. Eh wena bhuti unemali mos. Le tshwanetse mosadi ka 1.5 wena. Akusiye inside mfana mfana. So manje uyamdefenda ukhetha lokho. Eh, ke rena o itira everything. O nkeletsa ntho. Nna mara 2 years ke nna le tšhelete. Nina le Mara nako e kae? Mara 2 years. Ifamfisha leto mfana kunyaka Ke na le 5 unoba months. 5 months and then ka mo o na le 2 years. Utlwile ba re ka Valentine o reketse mbopo o. Eh, o Ah, o nreketse itse o. mara wena. Kgantung. O hetseng mara dadi o etsang wena? O dira eng? Mara udali wakho O ntjolele tsa Eh, ke dadi wa ka, ke wa nrata le nna ka mo rata. Mara ha nserve the Ba way lo ke motho se batlang ka type teng. ka mo. O nyaka o serve Ke jwang? nyaka a nserve pila e fitlha a mfa 7 round at least. Seven? E seng one. Ba lo motho ko E one ke nyane. E ba lo motho o moholo. O bona yanong ene o phala Eh wena. boy. Eh boy, wa iberekisa titeng ne? Ah, pila pila bona ba ntella. Wa iberekisa titeng. Ba ntella wena ke. Angizamthini. Wa ntella Una wena. 7 rounds. Wa ntella wena ke re. Kwa sa no sa motho mara pila pila. Eh, Ke sefefese. Setsa. Kanti wena pila pila di ntshang ka wena pila pila tlo ngafisa wena wa ngafisa. eka lo Ah, muntu. fa kgonahalo. Eka lo muntu sakhona uziphilela. Ke mo tlohetse vele. Ngana flop. Ebile ho fedile fela yalo. Ha O tla kry-a banyana ba bangwe. Ha o nne le. Ke nna le ena vele. Ha o nne le. Mara wona bra ba tlang. So o nyaka umushiya mo. Ah, Wena kamushiya, ungitshela wa tshwana. ukuthi ngizokuthola i-girlfriend yakho. So manje ufuna ukumshiya. Masebona nako yotlhe bra kanti o nontsela mosadi. O nontsela mosadi. Wa motho. Eh, ya tlohela ntoka ya ka. E tlohele. Mo tlohele. Oh, na ga itse o Tlohela na ntoka ya ka. Tlo ulwe le nna. Wena o sa bethe nna o betha yena. Ah, ne sha. Eh, re Mara sharp. re kopane o tle hae. Ana ke tle. Ka o botsa. Ke nafa forever. O tle hae wena. Ke nafa. Eh, ke No, la. angithi abantu Modimo. Ewa, Dima. Le bele o serious wa. Ka nnete wa motseya. Eh, wa ntseya vele. Yona po e. E lwang. Ke nyaka Yona go ke po. mang a winang. Yona bra wa se no fa chance ka nna ya. Wa mama pela thamane. Ke ntse o dira bra. Eh? Ke ntse o dira. Ke ntse o dira. Ke ntse o dira. Eh? Eh? Or nami okhona ungitshwarisa. Ya bayekele bantu amadoda bazoyiqeda ngithi. Sisi manje kumnandi njengoba kuyekela amadoda alo. Oh so owinile uhamba naye. Uza oh owinile uhamba naye. Ayike. Ke. Because manje wena ufuna umanqoba wena. Ufuna umanqoba ngithi. Hey balododa isayinika yakho iyalwa manje. Wona sembhedeni unamandla. Yeah. Udlala nasembhedeni unamandla. Ugane. Oh yiyo lento oyifunayo. Hey bra. Unamandla. Wena Akuthi bari awu amandla awunawo embhedeni namanje bheka yakhula amandla. Ah, wa tshwana sefefe mona wa nna o tseya. Ba ntseya pele ka tsamaya ke tsamaya le ena. Ah, basadi ke ba bantši wa tshwana. O tla ba kry-a he re sa itse Una gore le ba show itse ukuthi uzokreya omunye Ya, futhi. mo kry-e. Ko kae? Ah, basadi ke ba bantši. A mo kry-a kae mosadi? O paletse go kry-a mosadi gape ke nna bathong wena ko eletsa favor ke nna le wena. Sara ka mo ntlong ya gago, ka tlhala wa diteng. Jwabe mina uyangishiya ungishiya nalabantu. Kanjani manje? Ah, ka moshi. Ah, wena o phela o serious ka ntho eo. Eh, wena. Ah, no, ah, sharp tla kopana. Sharp. Tsamaya. E ka tsamaya sefefe. Hayi ungangishiyi phela mina lana ngithi mina ngize nawe. Sisi. Ah, phela Vele vele lo mfana lawo. Uyangisalela nebhinqa lakho. Usala naye just because of ukupha kamnandi. Uyakufikisa la kumele ukuthi ufike khona. Uthi uyamthatha vele umfazi wabantu. Straight. Owakho manje. Makazokujolela nawe uzoyenza kanjani? Ngeke amjolela. Why uneshow ukuthi angeke akujolela? Uyamthemba, ungathemba umuntu oceda kucheat manje. Engane ukuchithiswa yini ngizwile nami uchithiswa yini? Lokho angakutholiyo nginikeza kona mina. Oh, wena la. Straight. Oh, okay. Hayi. I think ke mina ngisharp ke because niyasho ukuthi nje into yenu i relationship yenu is based on i-sex. So i-sex yenu like imunandi. Yeah. Enyanya ithi. Ya re re boledisaneng ka mo. Wena nne ya moraya. Bua, bua. Ke re bolele. Bua. Ya bua ka mo. Ka mo. Bua. Ka mo. Ya bua. Wena ka mo ya. A re ra bua. Eh? Ra bua ka. Bua. Tjhelete ya ka. Eh? Tjhelete ya ka. Tjhelete tjhelete. Phela sibone. Tjhelete ya ka. Tjhelete ya ka mfana. Tjhelete ha nkuru tsa mosadi ka 1.5 wena. Tjhelete ya ka. Eh? Kopo wa hao. Ha? O kilela. O kilela. O kilela. O bala gore o kilela o kilela. One try. O ndwala masiba le. Tsena o nghatisa o kilela ngoba ke o kilela sona. La go ba half. Hawu ubaba manje bawudabulile sisi. Yabona indaba yokuthi ungathweki kahle kuyabhora kanjani? Khona manje umntana wakho akasenasana. Uphi manje ubalekile? Uphi? Uye. Asiya mina. Why abaleka? Hawu manje why abaleka udabula umpopo wabantu makaqeda bese uyabaleka ushiya mina ngize naye la to sort izinto zakhe so I'm out of words. I'm out of words sisi. Sorry ngompopo wakho odabukile. Uzothenga umunye. Yena futhi uzothenga omunye. Uzothenga umpopo uzo-replace. Wena bathi uyenza kamnandi sisi uthi hayi. If sifika kuphi? Ifika la. Yeah. Muthi umusile nje. Manje ngifuna ngenze kanje la. Eh? Siyachama sonke. Yeah. The same time. Yeah. Hayi lo wachamayo first. Hayi. Hayi mina I'm out of words. Hayi sowusithwekele nokusithwekela. I'm out of words. As long as usho ukuthi wena indoda yakho le ustika nayo and then that's it. So wakho udabulile. Ha sizothenga omunye uyajwayela. And nangiya ubalekile manje. Mina ngazi ke sengisele mina namakhamera ngiyi-one. Mara ngize naye uthe ngize la ngizombonisa ukuthi kwenzakalani ngimfunela i-evidence. Khona manje mina ungishiyile manje ngathi ngiyibhari manje ngiyi-one. Hayi Hayi okay ke sisi ke hayi sihamba nomuntu wakho nocedelela nothwekisana nithwekisane kahle kamnandi. Nithwekhe ne? Yeah, kamnandi kanjalo ne sisi. Hayi, what a day. What a day, what a day. Ubhuti usibalekele. First thing nje ubhuti usibalekele washiya kanjalo. Mina angisazi ukuthi mina kumele ngenze kanjani. But anyways, we did our job. Samnceda ukuthi azitholele ukuthi umuntu wakhe bathi hayi. Okay ke into esizoyenza ukuthi sizozama ukuthi simthole, sizombheka ukuthi kahle kahle ungakuphi because kumele acedelele le ndaba yakhe. Wangishiya ke. Hayi, batho ba o Yeah. ba ka mokgomong gore mara batho ba tota ba ka tshwana tsela. Oh, so Yeah. khona ke tlhaloganya. Yeah. Ha o tla loka. O tla loka. Okay, mosadi wa hao o hanne, o hanne. E bong ha nna nna le nna ke shapa se ke. Okay, ba bantsi o tlo kry-ela o mongwe. Okay, but yabona the way uhambe ngakhona, it looks like you are a coward, like uvele wakushiya kanjani. Like uyampopa udabuleleni ke. O ra mpopo. Yeah. Ah, mpopo la go khaitse ka re bone ke tsana ke mo ntse ka ona mo dilong. Yeah. Kona o lo moreketseng ona ka Valentine's Day. So pelo ya hao e tlo batle hantle le di tswa o entse ntho. Eh, ke na le friend ke le ka mo. Oh, okay. Mara do you feel gore o nthusitse? Ya, le nthusitse le nkgonne mo go wa njanela ka re nako yotlhe le go itse ya. A ba tla ka malwetse o lwalisang nna ka motho sa. Ne? Bona motho lo nnang le nako. Ene ke le Zulu lela wa mo bona. Ke le Zulu, ha ke na bothata re lwa ra lwa re bolana ra bolaya. Yeah. Mara ke nna ke sa ena. O sa nyaka ne? Okay, I sure skim saka yena. Thank you, my sister. Sharp. Hayi. Futhi simncedile. He ran away, wadabula imipopo, ugirl was trackela, everything was happening. So thina siyabonga. Thank you for watching guys. Ningakhohlwa to subscribe. Lapha Street Journal. Love you. It's your girl Portia aka La Push.